I na ka liang yong ka Dorbar Chnong Mukroh, da wan i hakhmat yong phi ki press, yow pynchia i ya katu ka jingjia kawa jia ha ka 22 tarik u bnai Kyrbi u snem 2022. Hachwa u batai ya ka jingjia, kwah chwa u batai hei wa toh kamno lai luti kini ki forest Assam nadooh wa buh ki ya kani ka forest beat house yong kiwa buh be-aiñ ki heitai ha Khlieh Chynaro Mukroh. Kani nadooh wa da em hi kani ka forest Assam heitai ha Khlieh Chynaro Mukroh, da man noh ko ka jingchah pyndik yong ki nongchong chnong man la ka por. Kamwa khana i phi ki point kiwa ki nongchong chnong da chah pyndik ki man i kamni. Lada u nongchong chnong i daiñ lum u yow thung kuba thung surok, lane at deiñ thang deiñ, lane chrei masi chrei muid, lada ki chem ki kam ya kini ki jait, u rah ki cha Jrikyndeng lane cha Kheroni, yow pun chitom lane kset ya kini ki bru yong i ryngkat ka fine kawa heh. Tæ lada chem ki leh ya ki bru ki kynthai ki khynnah kiwa tong doh thli, kiwa klah tham, kiwa lai cha bri na ka bynta u tong ya ki doh thli ki ktung, lada chem ki kam ya kini leh, manda pan kini ki forest Assam na kini ki bru yong i, lada ym e ki bru yong i, daw bom daw chok ki. Tæ hei toh wow phlang na ka bynta u chna yung. Lada kini ki forest yong ka Assam bad ki police yong Assam chem ki ya kam uni u jait mar leh u phlang, daw chok ki, daw bom ki, daw rah ki cha Jrikyndeng bad cha Kheroni. Tæ hei wi toh ya ka deiñ thang deiñ, i chitai da ju pynemkam i ya ka deiñ thang deiñ na ka bynta u chet u tu. Lada i ah i na ka bynta yow chet yow tu i, kani leh lada chem ki daw rah ki cha Jrikyndeng, Mukroh, cha Kheroni, yow pun chitom bad yow fine leh ha ka juh por. Tæ nadooh wa em hi kani ka forest be-aiñ yong ka sorkar Assam heitai ha Mukroh Khlieh Chynaro, man ko ka jingchah pyndik man la ka por na ka bynta ki nongchong chnong Mukroh bad ya kiwi tawon ki chnong ki thaw ki dong ki chnat yong ka Meghalaya. Tæ hei toh na ka bynta ka jingmih chakhot khubor wa ka Mukroh hap ko hapoh ka Block 1. Nga kam u waheh chnong ryngkat wa ki nongpynlai chnong yong ka chnong Mukroh Pyllun, i da wan i u pynsñiaw, i da pynchia iwa ka Mukroh wym toh ka Block 1, hynrei ka hap ko hapoh ka Meghalaya, ha ka state Meghalaya bad ka district yong ka West Jaintia Hills District. Katkam ki kot khubor kiwa mih, da hap ka chnong Mukroh hapoh ka West Jaintia Hills District. Bad ya ki kot ki sla leh da yoh i napoh ka Jaintia Autonomous District Council, hei wi toh wa ki pata bad ya ka map yong chnong ka yong i nadooh ki lad holding. Tæ hei wi toh na ka bynta ki kot khubor kiwa mih yong ka Assam, da kam jubor ya ka chnong Mukroh wa toh da hap ko hapoh ka police Jrikyndeng outpost yong ka Assam. I wan i heini u pynchia wa ka Mukroh um em hap ko chapoh ka Jrikyndeng police outpost, hynrei hap ko hapoh ka Nartiang Police Station, West Jaintia Hills District. Katkam kiwa mih chakhot khubor bad ki news kiwa da klam u Chief Minister yong ka Assam na ka bynta ka pisa yow su cha kini ki longyung kiwa yap. I na ka liang ka chnong i da pyrchah jur i ya kani ka pisa kawa ka sorkar Assam da mang ko kamwa 5 lak uwi. Tæ i na ka liang ka chnong i da lei lei wym pdiang i ya kani ka pisa. Hei wi toh na ka bynta ka jingkynnoh yong ki forest Assam bad ki police yong ka Assam ha katu ka jingjia 22 tarik u bnai ka 1 2022, da ong ki da rah ki paidbah da ki tiar kiwa pun mynsaw. I na ka liang kam ki nongpynlai chnong kiwa em ha katu ka jingjia, da pynchia iwa ki paidbah yong i wym em ki ya ki tiar mynsaw, kamwa da kynnoh da ki forest bad ki police Assam wa da siat ya u tæ u forest guard yong ki bad ki kari yong ki. Hynrei ki forest hi wa siat ya u bru lajong bad ya ki kari ki yong ki. Hei toh na ka bynta u mot wa da kular lane da kwah ka Assam u buh na ka bynta u mot sah jingkynmaw yong uni u forest guard yong ka Assam, katkam u mih i kot khubor yong ki. I na ka liang ka chnong da pyrchah jur i wow wan buh ka forest Assam lane ka sorkar Assam ya uni u mot sah jingkynmaw heini i thaw wa jia ha Lumpalang Mukroh, i da lei lei i wym chah i ya kam kini ki jait buh yong ka Assam na ka bynta u pynsah kynmaw ya utai u forest guard yong ki u wa yang. Heiwi toh na ka bynta ka jingpun chitom ya kini ki police bad ki forest wa thrang snam yong ka sorkar Assam, na ka liang ka chnong bad ka yung ka sem yong kini ki san ngut wa yap bad ar ngut wa mynsaw, da ban khia ki ya ka sorkar Meghalaya bad ya u Chief Minister u Conrad Sangma wow sniaw bha ki u pun chitom jur ya kini ki bru thrang snam, ki police bad ki forest yong ka sorkar Assam, kiwa chim ki mynsiem kiwa la lui yong ki khon ka chnong ka thaw da ka jingpun chitom kawa tang eh. To katkam katu ka jingjia ha ka 22 tarik u bnai ka 1 snem 2022. Heiwi toh na ka bynta ka jingpynrep yong ki police bad ki forest yong ka Assam na ka bynta katu ka jingjia kawa yap yong ki san ngut ki mynsiem. Katkam kawa tip i na ka liang ki chnong ka thaw wa ki forest yong ka Assam da kem ki ya ki le ngut ki nongrep napoh ka chnong Mukroh. Bad da wan ki u li kit ya utu u kubaw yong ki da ka Maruti car. Ha luti da chem da ki forest bad da ki police yong ka Assam. Da tdeh bad da him jubor ya ki napoh ka Maruti car. Bad da rah ya ki chaduh cha Jrikyndeng. Hadien wa u paidbah da tip u bad da yoh warta u wa da chah rah kini ki le ngut ki nongchong chnong yong ka chnong Mukroh wa man ki nongrep. Da sdang u paidbah ya lai chaduh ini i thaw wa pyrtuit Lumpalang. Yow ya klam wa kini ki forest wa ki pulit yong ka Assam wow pyllait ya kini ki le ngut khlem ka jingpun mynsaw, khlem da buh ya ki kyndon. Hynrei man na poi heitei i por, manda ong ya klam uni u pulit wa u forest yong Assam, kopsar da yoo u wa da bun u paidbah bad da siat pathar u cha u paidbah khlem ka jingburom ya ki mynsiem yong ki bru, khlem da e leh ya ka warning tang chisien siat, bad da siat pathar da toh cha u paidbah wa bun wa lang. Bad da yap haduh san ngut bad da mynsaw ar ngut. Ryngkat wa uwi u forest yong ki wa ki da siat ki pyndeki. Tæ kamwa pun kynmaw, heiwi toh na ka bynta ka jingjia man la ka por ha u snem 2003, da chah pynyap ki khon yong ka chnong ha u kuli yong ki bru thrang snam na Assam. Wym ye u tip ye u pynyap. Tæ neitæ daw kani ka jingjia ha kani ka thaiñ yong i da jia ko man man la ka por. Kani ka jingjia waroh toh neidaw wa ka sorkar Meghalaya yong i man ko ka sorkar kawa kheiñ sting naduh mynchwa haduh kawa katni. Na man ko ka jingdudong kawa khroo na ka bynta yong kani ka yung ka sem. Ki bru ki da em khon em kti tip kamno katu na ka bynta ka lawei ki khon ki kti yong ki, heiwi toh ya kawa ka mynrit mynkawi ki khon ki kti yong ki. Tæ heiwi toh na ka jingdudong, man ko ka jingdudong bad ka jingsngewsih kawa kthang, heiwi toh ya ka jingkhlad yong u khlieh yong ka yung ka yong ki. Heiwi toh wa i jingjia man la ka por, i na ka liang ka chnong i u dawa i na ka sorkar Meghalaya bad na u Chief Minister em burom yong i, wa u sniawbha u u pynsmart, u buh mardor ya ka border police outpost hapoh ka area yong ka chnong Mukroh. Lada ka sorkar Meghalaya wym buh ko ya kani ka border police outpost hapoh ka chnong Mukroh, pynyoo da lei lei i ka jingsuk wym yoh i ka. Ha katæ ka rukom, kyrpad jur i na ka sorkar u chim khia ki khnang wa yoh suk ka mynstep mynkawi ki nongchong chnong yong ka chnong Mukroh bad na ka juh na katu ka thaiñ ka yong i. Heiwi toh na ka bynta ka jingbuh yong ka Forest Assam ya ka forest ha Khlieh Synaro, i na ka liang ka chnong da kyrpad jur ya ka sorkar Meghalaya wa u kynriah noh ya kani ka forest beat house yong ka Assam kawa em heitai ha Khlieh Synaro Mukroh, wa toh chem i na kani ka daw wa mih boon ki jingkulmar ha kani ka area kawa em hapoh ka chnong ka thaw. Na ka liang yong nga kam waheh chnong toh kani ka jingpynchia bad ka jingkyrpad ya ka sorkar wow leh kloi kloi ya ini i jingdawa yong i.